Kardom, pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thanmang pini neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Sangti Hidi Sport Association pen patirpi ponsi Inter Football Club kepathu pon. KSA lapen Red Cross Society atum alongtin school along humri damsi awareness program lapen mask keron. Hojai pen Dimapur kedambom ihum abus ahireng tengrak pen kachingkoi. Birta angkungpi arju pon-ik aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. KSA lapen Red Cross atum chepatirpi ponsi along along school kahumri asai kedeng pon. Patumi lapen pini arni anta KSA lapen Red Cross Society atum chelangsi sangsepin pen alongtin school along damsi mask ron dam lapen awareness program bipon. Lasonsi Virvar High School, Denarong Higher Secondary School, Parokhowa Higher Secondary School, Ong Akreng Higher Secondary School lapen Panithat High School alongtin damsi awareness program lapen mask ron pon. Pini Red Cross Society chunbang Borsing Phangcho, KSA Bokolia District Committee maiphu Khonsing Timung lapen Wilson Rongpi, Suklo Teron lapen Parokhowa KSA branch pen cherap chetodun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti asarbura Karlitang Borsing Engti chekimo amen pen Inter Football Club kepathu asai kedeng pon. Balipathar Sport Association atum pen chepatirpi pon pen Sangti Hidi pathu aklam along first semi final kepathu pon ateran lake Dobojan FC ateran atum Dillai Langso FC ateran atum aphan 7 goal lapen nil pen parem ponsi final angdeng chepaledunlo. Pini best player anong-e kelong Siva Chetri, Bobojan FC lapen nong-e kepajir pon Monalisa Tissopi. Dillai pen birta pangdak pon Irai Rongpi, News 24 Karbi Anglong. Hanjanglangso pen Diphu atovar adak ihum abus ahireng tangrak pen kachingkoi ajok bangkethom atum ahireng tangrak pen areng ahuk kesonang. Phaikuni niphai kethom arni Hojai pen Dimapur anat kedambom passenger abus Sarihajan Diphu atovar Lakhijan Mukhim Rongpi waiting shed mate kachonghong ahem adung ahireng tangrak kachingkoi pon along bangkethom abangphu atum ahireng tangrak areng ahuk keso. Lapen penang an passenger atum pen tame areng ahuk keso pon saidelo pusi pherangke humri pon ahut Bokajan Police OC Rajiv Ahmed ahin pen birta nangpachinidun. Penang an areng ahuk keso atum aphan Bokajan Hospital lapen along kachipon atum dolo bonta non amat ke thangthelang pusi birta longdun. Bus number AS01BC3145. Sangti Hidi pen birta pangdak pon Jotna Sing Bey, News 24 Karbi Anglong. Pini birta lapu-ansi kangton-iklo, tumi thakmi, kardom.